λύση για όλα τα προβλήματα πιστεύω ότι είναι η αγάπη. Yani bütün sorunların çözümü benim anıyorum ki sevgidedir. Φιλοξενούμενος μας αυτή την εβδομάδα είναι ο Ιζέλ Σεϊλανή, ένας καλλιτέχνης του θεάτρου, του οποίου η φήμη και τα επιτεύγματα έχουν ξεπεράσει τα στενά όρια της Κύπρου. Bu hafta konuğumuz İzel Seylani. Ünü ve başarıları Kıbrıs'ı fersah fersah aşmış bir tiyatro sanatçısı. İşte budur bari. Ο Ιζέλ Σεϊλανή, που βραβεύθηκε ως ο καλύτερος ηθοποιός σε Ισπανία, Πουερτορίκο και Ηνωμένες Πολιτείες για την ερμηνεία του στην ταινία «Τεσλιμάτ», «Η παράδοση», είναι ο πρώτος και μοναδικός Τουρκοκύπριος που εμφανίζεται στη σκηνή του Θεατρικού Οργανισμού Κύπρου ΘΟΚ και του Εθνικού Θεάτρου Ελλάδος. Teslimat filmindeki rolüyle İspanya, Porto Rico ve ABD'de en iyi aktör ödülüne layık görülen İzel Seylani, Kıbrıs Tiyatro Organizasyonu ve Yunanistan Ulusal Tiyatrosu'nda sahneye çıkan ilk ve tek Kıbrıslı Türk. Biz gençlerin yarına dair hayalleri ve bunu gerçekleştirmek için gücü vardır. Εμείς οι νέοι έχουμε όνειρα για το μέλλον και τη δύναμη να τα πραγματοποιήσουμε. Με τον Ιζέλ Σεϊλανή, ο οποίος τα τελευταία χρόνια συμμετείχε σε πολλά δικοινοτικά έργα, θα μιλήσουμε για το θέατρο, μα και για την Κύπρο. Son yıllarda çok sayıda iki toplumlu projede yer alan İzel Seylani ile tiyatro ve Kıbrıs üzerine sohbet edeceğiz. Peki hangi cumartesi? Hem bugün cumartesi mi? Hı? Belki de pazar. Belki de pazartesi. Belki de Paraskevi. Aline dinadon. Belki de işkembe. Aman perşembe. Edina gamomendora. Benim fikrim. Eğer gün buraya geldiyse, bizi burada bulamadıysa, belki bir daha buraya gelmez. Manesi bu ipe sotirtame zame. Çektes. Belki de yanılıyorumdur. İzel Seylani, hem Kıbrıslı Türklerin hem Kıbrıslı Rumların takdir ettiği başarılı bir tiyatro sanatçısı. Yer aldığı tiyatro ve sinema projeleriyle adından söz ettiler İzel, yurt içi ve yurt dışında çok sayıda ödül kazandı. İzel son olarak Kıbrıs Cumhuriyeti Gençlik Organizasyonu'nun düzenlediği 30. Gençlik Ödülleri çerçevesinde Kültür Ödülü'ne layık görüldü. Χαίρομαι που βρίσκομαι μαζί σας για να ανακοινώσω το νέο που θα πάρει το βραβείο πολιτισμού. Νικητής του βραβείου πολιτισμού είναι ο ηθοποιός Ιζέλ Σεϊλανή. Ο χαρισματικός ηθοποιός ξεχωρίζει τα τελευταία χρόνια με το ταλέντο του, συμμετέχοντας σε αρκετές θεατρικές παραστάσεις. Η βράβευσή του στο Maltepe International Theatre Festival στην Κωνσταντινούπολη για το ρόλο του στο έργο «Περιμένοντας τον Κοντό», που ανέβηκε αρχικά στη Λευκωσία. Η υπογραφή συμβολέου με το ΘΟΚ το 2022 ως ο πρώτος τουρκοκύπριος ηθοποιός που ανέβηκε στη σκηνή του Θεατρικού Οργανισμού Κύπρου με συμβόλαιο.
Και αποκορύφωμα η συμμετοχή του το 2023 στην παράσταση City Lights του Εθνικού Θεάτρου της Ελλάδος αποτελούν ορόσημα της πορείας ενός καλλιτέχνη που αποδεικνύει ότι η τέχνη είναι υπεράνω από διαφορές, προκαταλήψεις και αγκυλώσεις. Η τέχνη γίνεται γέφυρα που μας ενώνει. Ιζέλ, συγχαρητήρια. Akşamlar. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ που μου δίνετε αυτό το βραβείο για το οποίο νιώθω τόσο χαρούμενος και περήφανος. Θα ήθελα να το αφιερώσω πρώτα στους γονείς μου που με έμαθαν πως η αφοσίωση και η σκληρή δουλειά είναι σημαντικά για την επιτυχία. Και μετά σε όλους τους ανθρώπους που βρέθηκαν στη ζωή μου και μοιραζόμαστε τα ίδια όνειρα για ένα καλύτερο μέλλον. Όταν έπαιξα για πρώτη φορά στον Θεατρικό Οργανισμό Κύπρου σε μια παιδική παράσταση, μία από τις πρώτες φράσεις που έμαθα στα ελληνικά ήταν η εξής. Η λύση για όλα τα προβλήματα, πιστεύω, ότι είναι η αγάπη. Γι' αυτό αγαπώ τα παιδιά. Η αγάπη είναι αρκετή για αυτά. Για εμάς όμως, η λύση είναι μεν η αγάπη, αλλά και η αλληλεγγύη, η αντίσταση και η επανάσταση. Η επανάσταση δεν γίνεται μόνο με όπλα και βόμβες. Η επανάσταση μπορεί να ξεκινήσει από τον καθένα μας, όταν προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε, να καταλάβουμε, να συναισθανθούμε, να αντιμετωπίσουμε τις ανίποτες ιστορίες του νησιού μας, να συγχωρέσουμε, να θεραπευτούμε και να ονειρευτούμε μαζί. Και ίσως μαθαίνοντας ο ένας την γλώσσα του άλλου. Θα ήταν πολύ όμορφο αν απόψε σας μιλούσα στη μητρική μου γλώσσα και με καταλαβαίνατε. Αλλά θέλω να σας πω μια φράση. Biz gençlerin yarına dair hayalleri ve bunu gerçekleştirmek için gücü vardır. Εμείς οι νέοι έχουμε όνειρα για το μέλλον και τη δύναμη να τα πραγματοποιήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Son yıllarda çok sayıda iki toplumlu projede yer alan İzel Seylani ile tiyatro ve Kıbrıs üzerine sohbet edeceğiz. Hadi. Mallar bunlar. Hadi dikilme. Vakit dar. Kapat kapıyı. Abi çocuklar falan var. Çocuk olacak demediydin. Gerizekalı. Herhalde çocuk var. Ne sandın? Hadi kapat kapıyı. Abi çocuklar var. Buzluklu kamyon bu. Nasıl dayanacaklar içeride? Sana ne? İşin yap, paranı al. Gerisine karışma.
Ot 1 saat 10 dakika sonra kalkar. Tam vaktinde kalkar. 11. dakikaya kalmaz. İşini bitiremezsen paranı alamam. Bir saate gidilmez ki o yol. Gidilir. Yol uzun. Daha hızlı sür o zaman. Sen oraya vardığında oradaki adam beni arayacak. O zaman gel paranı al. Hadi koçum, hadi. Hadi. Yani benim uluslararası alanda tanınmam ya da bu motivasyonun bende belirmesi aslında evet gerçek anlamda randımanlı bir şekilde benim hayatımı etkilemeye başlaması Teslimat filmiyle oldu. Çünkü Teslimat'ın çekimleri tam pandemi öncesinde tamamlandığı, dolayısıyla pandemi süreci içinde sizlerin yürüttüğü Teslimat'ın montaj çalışmaları, masterin çalışmaları ve pandeminin sonuna doğru artık Teslimat'ın festivalleri gezmeye başlamış olması benim sinema sahnesinde, sinema perdesinde görülmemi sağladı. Porto Rico'dan, İspanya'dan, Amerika'dan şahsıma en iyi oyuncu ödülleri geldi. Teslimat birçok ülkede en iyi film ödülü aldı. Çok kıymetli seyirci ödülleri aldı. Bunlar bizim için çok büyük motivasyon sağladı. Biz bir sanat eserinin ya da sanatsal bir yaratım sürecine dahil olurken yönetmenlere ve projelerin yapımcılarına güveniyoruz. En önemlisi budur. Çünkü biz o zorlu çekim sürecinde bu filmin tabii ki birçok ülkede gösterim ve ödülle döneceğini bilemezdik. Ama orada şöyle bir şey vardı. Ben bir performans ortaya koyduğum zaman, yönetmenin takdirini gördüğüm zaman iyi bir şey yaptığımı biliyordum. Sadece bu bile benim için çok önemli bir motivasyondu. Bu film hiç ödül almayabilirdi, hiçbir yere gitmeyebilirdi ama anlattığımız felsefesiyle, politik duruşuyla, sanatsal estetiğiyle çıkacak olan işin kalitesinin iyi olacağını hissetmemiz önemli. Çünkü biz iyi bir şey yaptığımız zaman dünyanın bir yerinde bazı insanlar bunu görüyorlar ve dünyanın bir yerinde bazı kesimler ve bazı insanlar tarafından takdir ediliyoruz. Mesele bu. Burası olduğundan eminsin. Enda Brahma? Beklememiz gereken yerin. Ya, ibusto dentro. Horis voda luci. Hallo dentro. Ne ağacı bu? Ξέρω εγώ, Κλέουσα, νομίζω. Α, yaprakları nerede? Ξέρανεν. Α, daha fazla gözyaşı dökmek zorunda kalmayacağım. Μπορείτε να μένει η εποχή της. Bana daha çok bir fidan gibi geldi. Ay ay ay, fidanagi. Fide. Fide. Ne? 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 Da fide. Ti fide mu lan istura? Sen la bisoti. Esta mes la hostopo. E burada olmalıydı. En cipro de nati siura. Ya gelmezse? En artume javrio. Ve daha sonraki. En da bugliu. Ve daha sonraki gün ta ki azıp da gelene kadar. İseley no sa. Biz dün de buradaydık. Ay. Da biz lan. Kadir lan. Da beş lados. Da beş lados. Hello me. Δάμε, έχεις λάθος! Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας, σανομάρ βελερή αξιαμλάρ. Δύν ναπτικ! Διεγείς, καλησπέρα σας, σανομάρ βελερή αξιαμλάρ. Εχθές... Δύν... Ama ne dipla su toplasma? Eni morina sürü ya tipote. Benim fikrim dün de buradaydı. Yati, asima son dobu. Ben öyle bir şey söylemedim. Ana! Ne fark eder ki? Pandus, tüm do dendro dami. Tu su tripa. Peki. Bu akşam olduğundan emin miyim? Enda brama. Beklememiz gereken zamanın. İben sa va ton. Ha. Νομίζω. Μα κάπου το ζημίωσα. Tiyatro alanında da teslimat tamamlandıktan sonra işte Covid döneminin ikinci yarısında yani kontrollü serbestlik başladığı zaman Godoy'u beklerken isimli bir projemiz ortaya çıktı Tiyatro Antilogos'la birlikte. Bu proje Costa Silvestros'un yönettiği, benimle Kıbrıslı Rum aktör Yorgos Kiriakou'nun sahneye aldığı Samuel Beckett'in dünyaca ünlü absürt eseri Godoy'u Beklerken oyunuydu. Bu oyunun çalışmalarını ara bölgede dayanışma evinde gerçekleştirdik ve dayanışma evinin damında da sunmaya başladık. Tabii ki politik anlamda da çok önemli bir süreçti bizim için. Çünkü geçişlerin kapatıldığı bir dönemdi o. İki toplumun birbirleri arasındaki iletişimin gerçekten minimuma indiği, kapıların ilk açıldığı yıllardan, geçişlerin başladığı yıllardan sonra yaşanan herhalde en kötü, en uzaklaştırıcı dönemdi bizler için.
Sanki sınırların kapatılması, geçişlerin engellenmesi COVID'e iyi gelecekmiş gibi bir karardı bu. Ve ona rağmen biz çalışmalarımızı izinlerle sürdürdük ve oyunumuzu sahneledik. Godot'u sahneledikten sonra gerek Costa Silvestros'un yaptığı çok değerli uyarma, Kıbrıs meselesiyle kurduğu Godot'u bekleme gerçeği, aynı zamanda yeni nesillerin, özellikle benim jenerasyonumun Kıbrıs meselesine savaşa direkt olarak dahil olmayıp savaş travmasını kültürel bir kalıtım olarak hisseden nesillerin savaşla ve savaş travmasıyla kurduğu bağ noktasında çok ciddi bir temsiliyet gerçekleştirdi aslında. Ve oyunu izlemeye gelen seyircilere de baktığımız zaman özellikle savaşı yaşayan insanların bu konunun yeni nesillerdeki etkilerine ciddi anlamda bir tanık olduğunu gözlemlediğimizde, bizim nesillerin evet işte bizim sözümüzü söylüyor şeklinde politik ve gerçeklerle kurduğu bağı sanatsal güçlü bir formla ortaya koyduğunda bizim nesil açısından çok önemli bir değer olduğunu fark ettik ve böyle geri dönüşler aldık. Hem kuzeyden hem güneyden. Çok güzel bir oyundu. Ben dayanışma evinde izledim oyunu ve Godot'u beklerken tabii sadece dayanışma evinin damında değil, güneyde birçok turne yaptı. 70-80 farklı yerde, Kıbrıs'taki güneydeki bütün sahnelerde oynadı. Köy meydanlarında oynadı, köy kahvelerinde oynadı, birçok yerde seyirciyle buluştu. Kuzeyde de aynı şekilde, Girne'de, Çatalköy'de, Beyarmudun'da, Lefkoşa'da defalarca seyirciyle buluştu. Ve bunun bir de ikinci ayağı vardı aslında seyirciyle buluşmak noktasında bizler için önemli olduğuna inandığımız. Biri Türkiye'de sahnelenmesiydi. Türkiye'de İstanbul'da bir uluslararası festivalde Maltepe'de seyirciyle buluştu. Ve aynı zamanda Atina'da devlet tiyatrosunun misafiri olarak seyirciyle buluştu. Yunanistan ve Türkiye'nin Kıbrıs'taki yeni neslin savaş sonraki travmayla nasıl bağ kurduğunu ve Kıbrıs sorununun çözülmesiyle ilgili nasıl çaresiz beklediğini ve beklerken yaşadığı süreçle ilgili ortaya koydukları sürecin anlaşılması noktasında çok önemli oldu bu Yunanistan ve Türkiye buluşması özellikle. Tabii ki teslimatın bana getirdiği uluslararası ödüllerden sonra İstanbul'da da Godot'u beklerken performansımdan dolayı en iyi oyuncu ödülüne layık görüldüm. Bu da benim için çok büyük bir motivasyon oldu. Nasıl oldun? Είσαι πολύ όμορφος. Μην πας. Τι κακό λέσαι. Κάντο για χάρη μου. Μην πας. Για μην οπιτζούκ με πάνε, χάρη. Σε παρακαλώ. Μην οπιτζούκ. Γιατί σκαλώ. Μην πας, αγάπη μου. Είναι άδικο. Έτσι είναι η ζωή άδικη. Bir fırtına. Ondan sonra gene Tiyatro Antilogos'un 1964 diye bir oyununda oynadım. Sevgili Alexey Papalazar'ın yönettiği. Kıbrıslı Türklerin 1964 yılında Mausa surlar içinde işte çadırlarda yaşadığı, o döneme hapsedildiği, enklavlarda kapatıldığı bir dönemi anlatan oyundu. O da çok önemliydi iki toplumun ilişkileri açısından. Bunların yüzleşmeye, bunlarla yüzleşilmesi noktasında, iki toplumun birbirini anlaması noktasında. Sıkışan ellerinin insanların barış, dünyanın sofrasındaki ekmektir. Gülümsemesidir bir annem. Sadece budur barış. Başka bir şey değil. Sadece barış. Elin ellerinizi kardeşlerim. İşte budur barış. Hemen ardından sevgili Costa Silvestros'un bu kez Kıbrıs Devlet Tiyatrosu'nda yönettiği Aristofanes Fındık Kabuğu isimli bir çocuk oyunu uyarlamasına seçildim ve orada seyirciyle buluştum ki bu Kıbrıs Türk toplumu için çok önemli bir adımdı aynı zamanda. Çünkü 40 yıllık Kıbrıs Devlet Tiyatrosu tarihinde
İlk kez bir Kıbrıslı Türk işe alındı. İlk kez bir Kıbrıslı Türk Kıbrıs'ın güneyinde devlet tiyatrosunda çalışmaya başladı. Oyunda Yunanca oynadım. Yani kullanılan dil Yunancaydı. Ama Costa'nın rejisiyle birlikte barış şiirini de, Ritsos'un barış şiirini de Türkçe olarak seyirciye sunduk orada. Bu da çok önemli bir politik dönemeçti aslında çocuk tiyatrosu için. Çünkü Kıbrıs Devlet Tiyatrosu'nda 40 yıllık tarihinde ilk kez bir Türkçe dil duyuldu, Türk dili duyuldu. Ve çocuklar Ritsos'un barış şiirini Türkçe duydukları zaman oyunun sonrasında ailelerine sordular neydi o konuşulan dil falan filan. Ve bu anlamda da iyi bir sorgulatma ve farkındalık süreci başlatıldığına inanıyorum. Aynı dönemde tabii ki belediye tiyatrosunda oyunlarımız devam etti. Lefkoşa Belediye Tiyatrosu'nda, adanın kuzey yarısında. Biderman ve Kundakçılar oyunlarımız devam etti. Arkasına gene güneyde sırayı karıştırmamak için söylüyorum. Kapalı oyunuydu burada. Kapalı devam etti burada. Kapalı devam ederken Godot turneye çıktı. 64 sahnelendi, seyirciyle buluştu. Aristofanes Fındık Kabuğu seyirciyle buluştu. Sonra aynı yılın yazında Shakespeare'in Bir Yaz Gecesi Rüyası. Bu kez Güney Lefkoşa Belediye Tiyatrosu'nda sahnelendi. Orada Pak karakterini oynadım. Gene çocuk oyunuydu. O süreçte Yunanistan'dan gelen çok değerli bir besteci Todoris Ikonomu ile çalışma fırsatı buldum. Ki Todoris Ikonomu Yunanistan'ın en önemli bestecilerinden biridir. Bu yılda Yunanistan'daki bütün müzik ödüllerini toplayan adamdır. Yaklaştıkça ışık büyür diye bekliyordum ama öyle olmuyordu. Yürüdükçe ışık gözden kayboluyordu. Tamam. Başlangıç ve son bunun için sağlıklı terimler değil. Ama her kaçış denememde canavar insan kalabalığının yolumu kestiğini hissediyordum. Tabii ki ondan sonra biz gene Satirgo Tiyatrosu'nun alt katında Antilogos'un projesi, Kafka'nın Maymun İnsan, Red Peter oyununu sahneledik. Bu oyunumuzda güneyde birçok temsil yaptıktan sonra kuzeyde Lefkoşa Belediye Tiyatrosu'nun Kıbrıs Tiyatro Festivali'nde seyirciyle buluştu. Ardından Soloyatris'te Amadeus oyunumuzu sahneledik. Gene güneyde bir performansımız oldu. Aynı yılın yazında gene Devlet Tiyatrosu'nda sevgili Maria Kiriakou'nun yönettiği Oidipus oyununda rol aldım. Bu da ikinci kez aslında Devlet Tiyatrosu'nda güneyde çalışmam açısından önemliydi benim için.
Çünkü tabii ki birçok tiyatroda çalışabiliyoruz. Ben Lefkoşa Belediye Tiyatrosu'nda yıllardır çalışıyorum Kuzey Kıbrıs'ta. Güney'de Antilogos'ta, Satiriko'da, Soloyatris'te, Devlet Tiyatrosu'nda, Kipria Festivali'nde birçok organizasyonda seyirciyle buluştum. Birçok ekiple çalıştım. Çok kıymetli yönetmenlerle çalışma fırsatı buldum ama Kıbrıs Devlet Tiyatrosu'nda çalışmanın farklı bir önemi var politik açıdan. Çünkü devlet dediğimiz kurumun Kıbrıs'ı Türk, Kıbrıs'ı Rum, tüm halkları kucaklayan bir yapısı olması gerektiğini düşündüğümüzden bu gibi devletin kaynaklarıyla yürütülen sanatsal çalışmaların özellikle tabii ki Yunanca oynadığımız oyunlar dışında dil, eşit haklar ve bu toplumun, bu adanın tüm toplumları için aynı bağı, aynı eşit olanakları sağlayabilmek adına tabii ki Türkçenin, Türk yönetmenlerin, Türk yazarların, Türk oyuncuların varlığına biraz daha teşvik, biraz daha dayanışmayı tetikleyecek işler yapmakta fayda vardır diye düşünüyorum. Her zaman da böyle düşünüyorum. Ξέρετε, είναι αδυνατό σώμα ο αρκόσυρος. Αλλά πρέπει να βάλω τον νου μου να δουλέψει. Γιατί με την δύναμη μου δεν νομίζω να καταφέρετε πολλά. Ve o dönem Antilogos'un benim hayatımın en önemli projelerinden biriydi. Spanos ve Kırk Ejderha projesini yaptık. Spanos ve Kırk Ejderha bir Kıbrıs masalı. Spanos bir kahraman. Köyde ejderhalar suyu kesiyor ve Spano da ejderhalarla savaşmak için dağa çıkıyor. Tabii Spanos küçük, çelimsiz bir şey. Ejderhalar Spano'yu küçük görüyor, dalga geçiyor. Ve Spano onları zekasıyla alt ediyor. Ve köye suyu geri getiriyor, ejderhaları öldürüyor. Bir kahraman. Ve oyun aslında politik açıdan Alexia Papalazar'ın muhteşem yazımı ve uyarlaması açısından şöyle çok önemliydi. Bizim, çünkü oyunu, Spano'yu aslında sınır hattında oynayan bir Kıbrıs Rum ve bir Kıbrıs'ı Türk çocuk özelinde ele alıyor. Hikaye içinde hikayeye dönüşüyor oyun. İki çocuk top oynarken top kuzeyden güneye ya da güneyden kuzeye gidiyor bir şekilde. Ve topu ver diyor. O da diyor ki ama top bu taraftaydı. Ama top senin değil diyor. Olsun ama bu taraftaydı diyor. Dolayısıyla mülkiyet meselesine çocuğun aklında bir soru işareti kuruyor. Yani o tarafta bulduğum top acaba senin mi? Gerçekten çünkü ben benim olduğunu söylüyorum. Dolayısıyla bulduğumuz ve gördüğümüz, sahip olduğumuzu iddia ettiğimiz şeylerin aslında kimin olduğunu, belki hiç kimsenin olmadığını sorgulatan bir süreçti bizim için. Sonra gökten sayfalar düşüyor, hikayeyi oynamaya başlıyorlar. Ve iki çocuk hikayeyi oynarken sınırın ortadan kaybolduğunu görüyoruz. Ve aslında diyoruz ki biz ejderhalara karşı birlikte savaştığımız zaman barışa yaklaşıyoruz. Spano ve Kırk Ejderha benim hayatımda çok önemliydi. Çünkü hayatımda gördüğüm en güçlü politik çocuk tiyatrosuydu. En güçlüydü ve uzun yıllarda böyle kalacak gibi görünüyor. Benim kariyerimdeki en önemli projelerden biriydi. Çünkü oyuncu olarak, sanatçı olarak tabii ki iyi yönetmenlerle, iyi yazarlarla çalışmayı her zaman çok isteriz. Çok da mutlu oluruz ama bundan bir tık daha önemli olan şey de bize sanatsal varlığımızı, neden tiyatro yaptığımızı, sanatla kurduğumuz felsefik, ideolojik bağı sorgulamamızı teşvik edecek yönetmenlerle çalışmaktır. Alexia Papalazar böyle bir insan. Yaptığı işlerde, konuşmalarımızda rejisiyle ortaya koyduğu sanatsal, estetik, felsefi düşünce altyapısıyla sanatçının kendini sorgulamasını ve neden sanat yaptığını anlamasına vesile olan bir muhteşem sanat insanı. Sonrasında Spanos ve Saranda Draghi dedik. Spanos ve Kırk Ejderha'dan bahsettik. Bir telefon, bir mesaj geldi. Bir gün oyun oynadık Larnaca'da falan oturuyoruz. Yannis Boskos diye bir adam.
Yunanistan'da benimle görüşmek istediğini yazıyor. Ben de işte Vasilis Pafelis arkadaşım, oyunda birlikte oynuyoruz dedim. Yannis Moskos diye bir adam şey. Yunanistan Ulusal Tiyatrosu'nun dedi. Sanat yönetmenidir. Yani Allah Allah falan dedik. Sonra bizi aradık ve beni Yunanistan'a davet ettiler audition için. Charlie Chaplin oyunu için, City Lights için, Şehir Işıkları eseri için. Dedik tamam, ne zamana olması lazım? Bu 2 gün sonra dediler. Şansıma o gün oyunum yoktu mesela. Çünkü çok yoğun bir dönemdi benim için. Oyunlarım vardı. Kuzeyde, güneyde çocuk oyunları devam ederdi. Karagöz oyunları devam ederdi. Bindik gittik Atina'ya, audition'ımıza girdik. O audition'dan 20 gün sonra yönetmen benimle bağlantıya girdi ve sevgili Amalia Bennett'le, ki Kıbrıslı Rum birçok oyuncunun da konservatuvardan hocasıydı Atina'dan. O da çok değerli bir isim. Ona da buradan kucak dolusu sevgilerimizi gönderelim. Çok değerli insanlarla çalıştım Yunanistan'da. Bir 6 aylık Yunanistan Ulusal Tiyatrosu dönemi yaşadık. Charlie Chaplin oynamak benim için çok değerliydi. Benim hem kariyerim açısından çok değerliydi. Hem Yunanistan Ulusal Tiyatrosu'nda kurduğum bağlar, oradaki oyuncularla geçirdiğim zaman, gerek dil anlamında bana kattıkları şeyler, gerek profesyonel kariyer anlamında, kendi sınırlarımızı anlamamızla ilgili de çok önemli bir süreç olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben yani işte teslimatla birlikte başlayan bir uluslararasılık değeri var benim hayatımda. Ve tabii ki filmlerde işte alt yazılardır, üst yazılardır, konunun evrenselliğidir. Biraz dünyaya açılmak daha kolaydır tiyatroya nazaran. Ama tiyatroda dil faktörü çok ciddi bir faktördür ve eğer onu kırmayı bilemezsek, dil faktörü genellikle bir bariyer olarak bizim karşımıza çıkar. Tabii ki tiyatro eserlerinde de alt yazılar, üst yazılar yapılıyor son yıllarda ama dil faktörünü ana mesele olarak merkezde tuttuğumuz sürece işin seyirciyle kurduğu bağı kaybetmeye başlıyoruz. O yüzden ben hep tiyatro nasıl evrenselleşir, bir oyuncu sanatını nasıl dil temelli değil de dili ikinci plana atacak, seyirciyle iletişim kurabilecek bir noktaya taşıyabilir meselesini uzun yıllardır sorguluyorum. Charlie Chaplin bu noktada çok önemli bir süreçti benim için. Çünkü Charlie Chaplin'de şarkılar vardı, senfonik besteler vardı bütün oyun süresince ama dil temelli bir çalışma değildi. Dolayısıyla benim için çok önemli bir süreç oldu bu. Çünkü Yunanistan Ulusal Tiyatrosu'nda Charlie Chaplin oynuyorum. 20 kişi oyuncu kadrosu var. 6 kişilik canlı orkestra var. Oyun müziklerini Todoros Ikonomu yazmış. Amalia Bennett yönetmiş. Oyun müziklerinin şarkı sözlerini yine Kıbrıslı Rum bir arkadaşımız Stavros Stavru yazmış. Çok değerli bir çalışma ortaya çıkmış. Böyle bir sürecin parçası olmak benim için çok kıymetliydi. Ve tabii ki Yunanistan'da geçirdiğim süreçte sanatın uluslararasılığını, evrenselliğini, estetik, felsefi, dramatik değerlerinin aslında seyirciyle nasıl bağ kurduğunu ve bütün bunlar yaşanırken aslında seyircinin dili aslında bir destek, entelektüel anlamda bağ kurabilmek için, anlayabilmek için bir araç olarak kullandığını anlamak çok önemliydi benim için. Çünkü güneyde oynadığım oyunlarda ben genellikle Yunanca oynuyorum ya da Kıbrıs Yunancasıyla oynuyorum. Kuzeyde oynadığımız oyunlarda genellikle düzgün Türkçe ya da işte Kıbrıs Türkçesi kullanıyoruz ama biraz daha dışarı açılmaya başladığımız zaman bunu sorgulamak çok önemli oluyor. Tabii ki dili öğrenmek çok önemli. Çünkü biz yani bugün mesela şu an yine Devlet Tiyatrosu'nda çalışıyorum. Kıbrıs Devlet Tiyatrosu'nda şu an Vengera diye bir oyunumuz çıkacak. Sevgili Antonia Karalambus'un yönettiği Polixeni Sava ile birlikte çok kıymetli bir kadroyla çalışıyoruz. O da çok önemli bir iş. İlyas Kapentanakis'in yazdığı bir oyun. Hikaye Yunanistan'da geçiyor ve dil olarak Katharevus'a konuşuyoruz. Katharevus'a da işte 1700'lerin sonuna doğru başlayan, işte Yunanistan'ın bağımsızlığını ilan etmeye yakın bir milliyetçiliğin dildeki tezahürü aslında. İşte Katharevus'a temizlenmek, katarizma şeyden geliyor. Dili Yunanca olmayan başka dillerden gelen, belki muhtemelen Osmanlıca da vardır bunun içinde, temizleme adına yapılan bir çalışma. Ve 1980'lere kadar geliyor aslında bu dilin tarihi. Dolayısıyla modern Yunancadan da farklı ve daha zor bir dil benim için. Double challenge yani aslında. Bir taraftan bunu öğrenmeye çalışıyorum. Bu oyunumuz çıkmaya hazırlanıyor şu an. Lefkoşa Belediye Tiyatrosu'nda parkta güzel bir gün oyunumuz devam ediyor. Neden sinekisti ya poli αυτή η κατάσταση? Θα φύγει. Λέει ότι θα φύγει. Δεν μπορούν να συνεχίσουν να μας εκμεταλλεύονται. Πότε δούλεψαν αυτοί 15 ώρες τη μέρα? Γιατί δεν μ' ακούς? Δυο σελήνη. Αν είσαι τυχερός, ο υδρότας ο δικός μου, δυο σελήνη τη μέρα. Δεν ακούς. Γι' αυτό πήγα μαζί τους. Αν δεν τους αρέσει, ας μας διώσουν. Αλλά δεν μπορούν να το κάνουν.
Ποιος θα ξεφορτώνει τα πλοία τους. Ποιος θα κτίσει τα σπίτια, τους δρόμους τους. Θέλουν, δεν θέλουν, πρέπει να δεχτούν τη συνέχεια. Αν μπορούσες, τι ωραία να μπορούσες. Και αυτό θα γίνει όταν αποφασίσουμε να ενωθούμε. Όταν γίνουμε ένα. Και θα γίνουμε ένα. Τους πίστεψες, άντρα. Σκέψου. Σκέψου τι έχει να γίνει αν όλοι εμείς αποφασίσουμε να σταματήσουμε να δουλεύουμε. Σκέψου. Πίστεψες πως θα αλλάξεις τον κόσμο. Τι θα κάνει ο Εγγλέζος, ο Ρωμπιός, ο Τούρκος, ο κάθε άθλης. Δεν θα δεχτεί αυτά που θέλουμε. Θα τα δεχτεί. Εμένα το παιδί μου θα μεγαλώσει σε ένα καλύτερο κόσμο. Το παιδί σου, Αχμέ. Θα πάω. Το παιδί! Με περιμένουν στο καφενείο. Θα βάλω ένα πουκάμισο και θα πάω. Μη με περιμένεις. Θα λύσω. Τι λέει η κυρίτσο, όπως τύπης, μου είχατε λέει βέρει ώρα με τη λόρα με κατενά. Αν τα πιστεύω σήμερα ρίγουρ του και μπαζάνα να μάτω μισή ώρα ο καθαρεύου σαν τάνσο. Στους όρους ώρα ώρα μου θα αρκετά μία ώρα μισή ώρα και άμα στο ώρα, άμα που πένιμ, ουκιοντιο δίλη που πένιμ. Και Τουρκία, Εγγλίζε, Ιουνάντζα, το εσύ λέει πένιμ ήταν çok önemli bir, yorucu bir süreç, ama çok güzel gidiyor. Çok hızlı öğrendin Yunancayı. Yatkınlığım vardı muhtemelen. Bir daha dil faktörünün ne kadar önemli bir değer olduğunu, önemli bir araç olduğunu anladığımız zaman, gerek iletişim, gerek sanatta kullandığımız ifade biçimi olarak dilin özellikle tiyatroda ne kadar önemli olduğunu anladığımız zaman sanırım büyük bir motivasyon oluyor bizim için. Bir de öğrendik sonra daha da motivasyonumuz artıyor. Sürekli daha ileri, daha iyisini yapmak için uğraşıyorsunuz. Bu kez tabii ki hem zor hem yorucu ama aynı zamanda da çok ciddi bir motivasyon verici bir süreç olarak. Yani artık derdimi Yunanca anlatabiliyorum, okuyabiliyorum, anlayabiliyorum. Dolayısıyla bu benim için çok önemli bir süreç. Bir şarkıcık söyleyeyim de kendimize gelelim. Tamam hadi başla. Cevvere ben nanna vara vatko, cevvere ben mitti. Dur yahu dur ben de söyleyeyim. Dilleri kattan gece geçtim suyundan. Bir dakika bir dakika. Zeginam yapsar pulo aptoyalo. Aptoyalo. Zeginam yapsar pulo. Amiganda dimitrula. İne oli pali karya. Olo yalo. Olo yalo. Karagöz oyunlarımız devam ediyor adanın her bölgesinde. Karagöz'le ilgili sürpriz bir projemiz var aslında. Çok iyi bir dostumla Güney'de bir işbirliğiyle Karagöz'ü Yunanca'ya çevirmeye karar verdik. Benim dünyayı gezen gizli hazine oyunumu. Çünkü gizli hazine daha önce Almanya'da oynadı, Londra'da oynadı, Türkiye'de, Bartın'da, Bursa'da, Adana'da, İstanbul'da birçok temsiller yaptı, seyirciyle buluştu. Ve Güney'de de Yunanca üst yazıyla Dali'de, Kıbrıs Devlet Tiyatrosu'nda, Apotikes sahnesinde ve Asitej'in organize ettiği Dans House'da çok güzel bir buluşma gerçekleştirdi. Ama bu kez oyunu Yunanca yapıyoruz. Dolayısıyla Gizli Hazine yeni sezonda Yunanca olarak Güney'de seyirciyle buluşmaya başlayacak. Kıbrıs ağzıyla. Kipriyaka olarak seyirciyle buluşmaya başlayacak. Bundan sonra iki toplumlu projelerde ya da işte Kıbrıs Rumlarla birlikte çalışmaya devam edeceğim sanırım. Yani tabii tabii. Arkası gelecek. Tabii. Yani Kıbrıs'ta doğup büyümenin, Kıbrıs'ta yaşamayı seçmenin ve bu topraklarda mutlu olmanın yolunun sınırlarımızı önce kendimizde aşabilmek olduğuna inanıyorum ben. Yani bir kurtarıcı ya da politikacıların, siyasetçilerin Kıbrıs'ta bir çözüm getirmelerini beklemek, başkasından kurtuluş ummak çöküşün en garanti yoludur demiş Simon de Beauvoir. Dolayısıyla buna inanıyorum ve ben de bu şekilde düşünüyorum. Dolayısıyla biz kendi devrimimizi yapmamız lazım. Devrim de bizim icraatlarımızla olur. Augusto Boal'in çok güzel bir sözü var. Tiyatro devrimin provasıdır diye. Tabii ki bu provayı bizim hayatımızda nasıl içselleştirdiğimiz çok önemli. Tiyatro sanatı özelinde benim hayatımdaki karşılığı gerçekten çok anlamlı oldu bu anlamda. O yüzden dil faktörünün üzerine gitmem, Güney'deki işbirliklerinin artması, bir sanatçı olarak bir ayağımın yurt dışında olmasının getirdiği motivasyon benim için çok değerliydi.
Çünkü barışa inanan, halkların birlikte huzur içinde yaşamasını temenni eden, bu umutla yaşayan insanların önce kendi devrimlerini yapması gerektiğine inanıyorum. Ve bizim barış için birey olarak ne yapabileceğimizi anlayıp adım atmakla, eyleme geçmekle ancak bir ülkeye barış getirebileceğimize inanıyorum. Başkaları bizim için bunu yapmayacak. Biz yapacak. Biz barış getirecek. Bir insanı sevmekle başlayacak her şey. Evet, budur. Evet, çünkü sen olmasaydın sokakta bir Kıbrıslı Türk sahneye çıkmış olmayacaktı. Belki. Ama belki 10 sene sonra olacaktı. Belki 20 sene sonra olacaktı. Belki. Ama mesele benim bireysel olarak işte benim Amerika'da teslimatla aldığım ödül, benim İstanbul'da Godoy'u beklerken de aldığım ödül, Kıbrıs Devlet Tiyatrosu'nda sahneye çıkan ilk Kıbrıslı Türk oluşum ya da Yunanistan Ulusal Tiyatrosu'nda başrol oynamam. Bunlar değil ama belki bunların normalleştiği noktalara doğru ilerlemekte fayda var. Yani bir Kıbrıslı Türk'ün Amerika'da her yıl bir ödül aldığını düşünün. Başka bir işle. Açılmaktan bahsediyorum. Sanatçıların evrenselleşmesinden bahsediyorum. Fok'ta Kıbrıs Devlet Tiyatrosu'nda Kıbrıslı Türklerin oynamasının artık haber değeri taşımadığı bir dönemden, bir süreçten, bir gelişimden bahsediyorum. Ancak o zaman gerçekten bir gelişimden bahsedebiliriz. Tabii ki burada tek sorumluluk siyasiler falan filan değil. Biz sanatçılarda başlıyor. Sanatçıların bu konudaki adımları atması ve çalışmamız gerekiyor. Başka bir şey değil. İşlerim babacığım. Bu sesler ne? Bir şey mi oldu? Yok babacığım, radyodan gelir sesler. Canavarlar olmasın? Yok babacığım, canavarlar değil. Baba, burada olsan keşke. Merak etme. Uyu sen babacığım. Uyu sen, sabaha ben yanında olacağım. Hadi kapatmam lazım. Yönetmenler, iyi yazarlar, bunlar her zaman bizi mutlu eden, gurur duyduğumuz işlere doğru yönlendirir ama bizi düşündüren, bizim sanatsal varlığımıza, sanatsal kimliğimizin oluşmasını sağlayacak insanlarla yolumuzun kesişmesi çok çok kıymetli bir şey olur. Mesela sevgili Doğuş'ta çalışma sürecimizi hatırlıyorum, teslimatla ilgili hazırlık sürecimiz, anlamamız, meseleyle benim kurduğum bağ, role hazırlık sürecimi hatırlıyorum. Zorlu çekim şartlarını hatırlıyorum. Havanın muhalefetini hatırlıyorum. Çok soğuktu. Çok soğuktu ve gerçekten çok zor bir çekim süreci yaşadık. Kısıtlı zamanda çok ciddi bir süreç yaşadık. Ve bu aslında zorlu sürecin sonrasında zaman geçtikten sonra aslında ne kadar keyifli bir şeye dönüştüğünü de görüyoruz. Çünkü o dönem benim sinemayla, çünkü öncesinde 3-4 tane filmim vardı teslimattan önce. 3-4 tane de teslimattan sonra oldu. Maalesef adamız bu anlamda çok ekonomik destek sağlayan, sanatçılara destek veren bir sektör değil. Ama teslimatla ilgili mesela benim için çok önemli olan bir şey, Doğuş'ta çalışırken mesela benim içimdeki fazla enerjiyi frenleyip bunu oyunculuk biçiminde, oyunculuk dışa vurumunda bunu daha küçük şeylerle, daha küçük o karaktere dair işte stresin küçük bir alan, arabayı sürüyorum zaten bir taraftan, kamyonu sürüyorum. Yani o eylemin içte patlamasını dışarı küçük bir şeyle ifadeye dönüşmesi, eyleme dönüşmesinin benim için çok güçlü bir hazırlık süreci olduğunu hatırlıyorum. Ve sonrasında muhtemelen, çünkü Kıbrıslı Türk birçok oyuncunun filmi yurt dışında sahnelendi, seyirciyle buluştu, birçok festivale katıldı Kıbrıslı Türkler ve Kıbrıs durumlar ama teslimatla benim şahsıma, benim performansıma ödül almam ve 3 kez yani Porto Rico'da, İspanya'da, Amerika'da ödül gelmesi, bu hem tabii ki benim için çok mutluluk ve gurur meselesi, gurur sebebi ama aynı zamanda yeni nesiller için de şöyle bir önemi var. Evet, siz gerçekten iyi bir iş yaptığınız zaman sizi düşündüren bir yönetmenle sağlam bir performans ortaya koyduğunuz zaman şahsınıza dahi bir filmle ödül alabiliyorsunuz. Çünkü biz bunları hayal edemiyoruz Kıbrıs'ta. Maalesef böyle bir şey var. Yani biz geçen hafta Oscar'ları izledik. Sevinirik, uzaktan bakarık. Sanki biz oyuncu değilmişik gibi. Biz Almanya'da bir Berliner Ensemble'da oyun izlediğimizde wow deriz ama oyuncu olduğumuzu düşünmeyiz. Ben artık öyle değilim. Ben artık
düşünebiliyorum. Kendimi orada göre ben de bunu yapabilirim diyebiliyorum. Ama bunun için de işte doğru yönetmenlerle, doğru işlerde, doğru zamanlarda çalışmış olmanın getirdiği özgüven ve farkındalık var. Teslimatla başlayan sürecin, sonra Godot'u beklerken Le Yunanistan ve İstanbul'a açılması, Atina'ya ve İstanbul'a açılması, sonra güneyde yaptığımız işler, kuzeyde yaptığımız işlerin artık rutin bir şekilde İstanbul'da seyirciyle buluşuyor olması, Part'ta güzel bir günün İstanbul'da seyirciyle buluşması, bunların önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle benim kendi özel kariyerimde, Yunanistan Ulusal Tiyatrosu'nda kendimi Charlie Chaplin Şehir Işıklarında başrolde gördükten sonra sınırların sadece bizim aklımızda olduğunu görüyorum, biliyorum artık. Böyle bir şey yok. İyi oyuncularız. Sadece sınırlarımızın burada olduğunu kabul etmemiz ve açmak istiyorsak o sınırları açmamız gerekiyor. Başka bir şey değil. Ben her zaman aynı şeyleri söylüyorum. Yani sanatta gelişim için bizim kurtuluşumuz önce bizim sanatsal olarak, mesleki olarak aldığımız sorumlulukta geçer. Önce bizim bir şeyler yapmak için uğraşmamız lazım. Çünkü kimse bize bir şeyleri vermiyor. Bir şeyler için çalışmamız gerekiyor. Ambargoları yıkmak istiyorsak önce bizim mücadele etmemiz gerekiyor. Mağdur olduğumuzu düşündüğümüz değerler varsa, sanatsal, ekonomik, altyapısal, bunun için mücadele etmemiz gerekiyor. Ve sesimizi dünyaya dönmemiz, uluslararası alanda derdimizi anlatmaya çalışmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Sanatın uluslararasılığı, evrenselliği, estetik anlamda dünyayla kurduğu bağın çok güçlü olduğuna inanıyorum ben. Yani siz Kızılbaş'ta bir oyun oynarsınız ama doğru sanatsal dinamikler, politik değerler üzerine oturttuğumuz zaman dünyanın diğer ucunda sizi duyabiliyorlar. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Ama maalesef sorumsuzluk, konformizm, yorgunluk ve umutsuzluk basmaya başladığı zaman o zaman her şeyi kaybetmeye başlıyoruz ve üzerimize bir ölü toprağı serilmiş gibi zaman akıp geçiyor, biz aynı yerde duruyoruz. Yorulmaya başlıyoruz. Sessizleşmeye başlıyoruz. Sesimizin gücünü kaybetmeye başlıyoruz. O zaman bir üçüncü kişinin gelip bizim adımıza bir şeyler yapmasını bekliyoruz. Hayıflanmaya başlıyoruz. Şikayet etmeye başlıyoruz. Ve boş vermeye başlıyoruz. O zaman yeniliyoruz işte. Halbuki Samuel Beckett ne güzel söylemiş. Denedin, yenildin diyor. Gene dene, gene yenil. Ama daha iyi yenil diyor. Denemekten vazgeçme. Mücadele etmemiz lazım. Evet. Çabalayacak. Çabalıyoruz zaten. Bütün zorluklara rağmen Kıbrıs'ta kalmak benim için çok önemli bir karardı. Pişman değilim, pişman olacağımı da düşünmüyorum. Çünkü eğer Kıbrıs'ın mevcut şeklinden memnun değilsek, Kıbrıs'ın mevcut şeklini değiştirmek bizim elimizdedir diye düşünüyorum. Siyaset değil, sanatla, mücadeleyle, insani değerler üzerine oturtacağımız çabayla. Hatta η λύση για όλα τα προβλήματα πιστεύω ότι είναι η αγάπη. Yani bütün sorunların çözümü ben inanıyorum ki sevgidedir. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte de nice birçok projeyle, işbirliğiyle, Yunanca, Türkçe, iki toplumun yakınlaşmasıyla ilgili mücadelemize devam edeceğiz. Bu noktada yeni nesillere de umut olmaya, aynı zamanda da el vermeye, ipin ucundan tutmaya, teşvik edecek şekilde derdimizi anlatmaya, farkındalık yaratmaya da
çabalamaya devam edeceğiz. Dostlar, gel kardeşlerim. Verin ellerinizi kardeşlerim.